Benden Ertuğrul Bey'e selamlar. Aleykümselam. Şehzade Kılıç Arslan ve anası Melike Hatun Altınova tarafından Ankara Kalesi'ne götürülmektedir. Onları katledeceklerini düşünmekteyiz. Sultanın vasiyeti ve devletin ikbali için Ertuğrul Bey'e mühim bir vazife düşmektedir. İşte geçmeden Ertuğrul Bey yola düşmeli. Buyurun Artuk Bey. Numrul benim tez odaya gitmem icap eder. Sen burada kalasın. Gözün kulağın Bülent Bey'in üzerinde olsun. Adımını kaçırmayasın. Emrin olur beyim. Kapı! Destur olun beyim. Gel. Artuk Bey kaleyi gizlice terk etti beyim. Kaya obasına gittiğini tahmin ederim. Melike Ertuğrul Bey'e gider. Bunlar bir iş çevirir. Atımı hazırlat yola çıkıyoruz. Artuk Bey'i takip edeceğiz. Emredersin beyim. Kapı! Beyim, düşünür dururum lakin bu göç meselesi bir türlü aklıma yatmaz. Biz ne ederiz oralarda? Yıllar yılı nice çetin zorlukları aşarak burayı yurt edinmişiz. Şimdi bunca emekle edindiğimiz yerleri bırakıp da nasıl gideriz o diyarlara? Hem Bizans kefereleri bize rahat verir mi? Endişelenme. Lakin gönlünü ferah tutasın. Biz bozkırları, Uludağları aşarak nice zaferler elde etmişiz. Evelallah sultanımızın bize yurt olarak verdiği toprakları almasını da biliriz. Lazım gelirse imparatorluğu yola getiririz.
karşılar. Yüzü bir başka güler. Nedir bunun hikmeti? Ertuğrul. Nice vakittir hissederdim. Gayrı emelere de görününce emin oldum. Emeler. Yoksa Gebeyim Ertuğrul. Eğer oğlansa karnımda oğlumuz Osman'ı taşırım. Osman. Ertuğrul bak bir delilik etmeyesin. Ertuğrul. Ertuğrul. Halime. Düşlerimde ulu Oğuz atalarım muştulamıştı. Osman'ımız gelir Halime. Osman. Benim de düşüme girdi Ertuğrul. İbn Arabi Hazretleri kucağıma Osman'ı verdi. Onun Cihangir bir yiğit olacağını söyledi. İnşallah. Sana şükürler olsun ya Rabbi. Şükürler olsun. Düşlerimiz hayrat ebdül olsun inşallah. Osman'ımız yeni yurdumuzda, yeni açtığımız kapıda güneş gibi dolsun inşallah. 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 Destur var mıdır oğlum? Ertuğrul. Gel ana gel. Ne olur oğlum? Yeri göğü birbirine katarsın. Balamız olur ana. Balamız olur. Osman'ımız gelir inşallah. Allah'ım sana şükürler olsun. Böyle bir muştulu geceye kurban olayım. Yiğit oğlum. Ay yiğidim. Ana. Ceylan gözlüm. Güzel gelinim. Şükürler olsun. Hayırlı uğurlu olsun inşallah yavrum. Sağ olasın anam. Sağ ol. Aslan oğlum. Allah'ım ata adını yürütecek. Devletli bir oğul versin inşallah. İnşallah ana. İnşallah. Buyurundur ana. Bu muştulu haberin şerefine tez ağlımızdaki koyunlar koçlar kesilip ahaliye dağıtılsın. Aç olanlar doyurulsun, çıplak olanlar giydirilsin, yetimlere sadaka verilsin. Borçluların borcu kapatılsın ana. İnşallah tez vakitte de ulu bir toy verelim de toyda dağ gibi et yığılsın, göl gibi ayran dökülsün. Allah seni başımızdan eksik etmesin oğlum. Buyruk senindir yiğidim. Ben gideyim. Halime. Haydi. Harbi Sultan abdest alalım da bir şükür namazı kılalım. Emrin olur beyim.
Ertuğrul Bey. Şehzade Kılıç Arslan'la anasını katledecekler. Başlarında da Atabeyi Altun Aba varmış. Yarın ordumla sefere çıkacağımı bilirsin Ertuğrul. İhanetin sarayımda kol gezdiğine en yakın şahidi de sensin. Öldükten sonra devletimin ikbalini düşünmek mecburiyetindeyim. Bu yüzden tahtımı bırakmak istediğim şehzademi vasiyetime yazdım. Vasiyetimde Melike Hatun'dan olan oğlum Şehzade Kılıç Arslan'ın yerime sultan olmasına emir buyurdum. Şehzade Kılıç Arslan'ı vasi göstermeniz Eyyubilerle olan ilişkilerimizi güçlendireceği gibi Moğollara karşı Müslüman alemiyle daha kuvvetli bir ittifak kurmamızı da temin edecektir. Vasiyetimi sana söylemekteki maksadım ola ki oğullarım arasında bir taht mücadelesi çıkarsa safını belli etmeni istememdir. Safım daima bellidir sultan. Bunu dilimle değil, yüreğimle söylediğimi bilmenizi isterim. O gün geldiğinde sonu nereye varırsa varsın, Uç Beyliğin altındaki Türk obalarıyla cenk edip Şehzade Kılıç Arslan'ın yanında olmanı isterim. Allah bizi böyle bir taht mücadelesinden, bundan istifade edecek düşmanlarımızın katrinden korusun sultan. Amin. Şehzade Kılıç Arslan'la anasını katledecekler. Buna müsaade edemem. Ankara Kalesi'ne varıp onları çıkaramayız beyim. Ankara Kalesi'ne varmadan onları yakalayacağız artık bey. Tabii eğer onları kaleye varmadan katletmezlerse. Ne edeceksin beyim? Tez Alper'e söyle hazırlansınlar. Turgut'la Bamsı da benimle gelecek. Ertuğrul Bey'in, Bülent Bey'in köpeğe neden bu kadar sadık olduğunu öğrendim. Haklı çıktı. Niyeti halistir. Babası Kalender Tayyip'eymiş. Mekanı cennet olsun. Babamla cenk ettiklerini hatırlarım. Yiğit ve devletine sadık bir adamdı. Beyim, Sultan Alaaddin'e sadakati yüzünden hatunuyla birlikte katledilmiş. Köpek de bunu almış ve büyütmüş. Bu yüzden ona bu kadar sadıktır. Belli ki köpeğin kirli yüzünü de bilmez. Ya öğrenecek artık bey, ya da bu uğurda kellesini verecek. Sen gereğini yapasın. Buyruk senindir beyim. Her şey hazır efendim. Bülent Bey'e sunacağımız hediyeleri de atlara yükledik. Güzel. Daha fazla bekletmeyelim o zaman. Ne kadar çabuk anlaşma sağlarsak Söğüt'ü de Ertuğrul'un canına da o kadar çabuk alırız. Efendim Tekfur Ares geldi. Sizinle görüşmek istiyormuş. Alın içeri. Tekrar Ares niye gelmiş olmalı buraya? Gidecek başka yeri yoktu ondan. Sen Konya'da değil miydin? Evet. Konya'daydım. Madem yenildin, bari onurunla ölseydin. Ama sen korkakça davranıp bildiğin her şeyi Türklere anlattın. Sen hiç merak etme Kritos. Ben anlattıklarımdan önce Türkleri birbirine düşürdüm. Sonra da ellerinden kurtuldum. Neden geldin buraya? Ertuğrul. Yarım bıraktığım işi bitirmeye geldim. Ertuğrul sadece benim düşmanım değil, hepimizin düşmanı. Onu ancak birlik olursak yenebiliriz. Onu yenmek için sana ihtiyacım yok Ares. Ertuğrul'a ve ona bağlı obaları en iyi ben tanıyorum, Kritos. Tanıdığın için mi yenildin? Ha? Tanıdığın için mi yenildin? Asırlardır imparatorluğun
olmayacağımız anlamına gelmez. Sözü daha fazla uzatma Ares. Seni yanımda istemiyorum. Ben şimdiye kadar hep kazandım. Kaybedenlerle yürüyecek bir yolum yok. Nasıl istersen Kratos. Ama ben buraya cehennem savaşçılarının lideri olarak geldim. Sen olmasan da ben Türklerle savaşacağım. Ama eğer birlik olursak, o zaman hem Karacahisar'ı hem oğlunun intikamını Türklerden alabiliriz. Peki. Tamam. Ama hiçbir etkin olmayacak. O vahşilerle birlikte sadece benim emrimde savaşmama izin veririm. Ertuğrul ve Türklerden intikam almak için her şartı kabul ederim. Anlaştık. O zaman biz şimdi Karacahisar Kalesi'ne, yani senin kaybettiğin kaleye gidiyoruz. Karacahisar'a mı? Niçin? Sulh anlaşması yapmak için. Sen de burada kalıp askerlerin arasına katılıp göreve başla. Hadi. Hayrola Dumru? Beyim, Gülat Bey'i takip ettim. Evvela senin, şimdi de Ertuğrul Bey'in peşine düşmüştür. Neyin peşinde ne bu adam? Batman, tez yola koyulalım. Dumru sen de bizimle gelirsin. Emrim olur beyim. Sen devlet terbiyesi nedir bilmez misin Gülat Bey? Emrine girdiğin uç beyni takip etmek de ne ola? Haddini bilesin Ertuğrul Bey. İşime de karışmayasın. Çekil önümden yoksa çiğner geçerim seni. Geçmene müsaade etmeyeceğim. Gülat Bey, aklından ne geçer bilmem ama aklın sıra Ertuğrul Bey'imi tuzağa düşürmek niyetindeysen boş heveslenirsin. Şimdi senin buraya kadar takip ettiğin izler Ertuğrul Bey'imin izleri değildir, bizim izlerimizdir. Bu izler seni ona götürmez. Bir daha karşıma çıkarsan seni ezer geçerim. Ertuğrul ve Lekan Kara'yı
Sultanımız Alaaddin Keykubat'ın hakkımız olarak verdiği söğüt olacaktır. Bu hususta bütün obaların hazırlıklara başlaması lazım gelir. Hayme Hatun, Ertuğrul Bey'in emriyle buraya konalı daha ne kadar oldu? Bize yine göç dersiniz. Göçtük yurt, konduk yurttan yeğdir beyim. Ertuğrul Bey'imiz Söğüt'ü yurt tutmamızı ister. Ertuğrul Bey ile Turgut Bey istişare edip bu karara vardılar. Gayrı obalarımızın dirliği için göç elzemdir. Beylerimizin kararına riayet edesiniz. Gideceğimiz yer Bizans keferesinin burnunun dibi. Bizi orada rahat koymazlar. Hayme Ana, Halime Hatun. Gayrı devlet eskisi gibi yanımızda durmaz. Bunu siz de iyi bilirsiniz. Sen ne dersin Aslan? Bizans'ın dibine gidersek bizi orada rahat koymazlar. Şimdi bizi kollayacak sultanımız da yoktur. Keferiyle cebelleşirken korkum odur ki bir başımıza kalırız. Aslan Hatun, biz birbirimize tutunur, beylerimizin sözünden çıkmazsak bizi kimse yıkamaz. Ertuğrul Bey'imizin ve Turgut Bey'in kararı kesindir. Gayrı sözü uzatmanın manası yoktur. Tez hazırlıklar başlayacak. Sözü olan Ertuğrul Bey döndüğünde kendisine diyeceğini der. Bir isteğiniz var mı Melike Hatun? Uzak dur. Başka bir şey istemem. Bakın size iyi niyetle. Uzak dur Altun Aba. Sap şuradan. Az kaldı az. Bekleyin siz.
itiraz edecek gücü kendinde bulamadı. Askerlerimle birlikte kaleye yerleştik. Hala çok zekice düşünmüşsün. Ertuğrul'u ancak Sultan Alaaddin'in fermanıyla ikna edebilirdi. Lakin Emir Hazretleri bir şey sormak isterim. Ertuğrul, sultanımıza bu kadar sadıksa neden ondan hala şüphe ederiz? Günal, Ertuğrul puslu havada ava çıkmış bir kurttur. Sakın ola onun sözlerine itibar etmeyesin. Sultanımız Alaaddin'i kandırdığı gibi İmli de sultanımız Gıyasettin'i kandırmayı becermiştir. Sultanımızı kandırdıysa bile İbni Arabi Hazretlerini kandırmaya nasıl muvaffak oldu bu adam? O mübarek adamın en usta riyakarların bile niyetini okuyacak kudretli olduğuna inanırım. Günal, sen Ertuğrul'un pür telaş gizlice Ankara'ya gitmesinin sebebini bilir misin? Şehzade Kılıç Arslan'la anasının Ankara kalesine sürgün edildiğini öğrendi de ondan. Siz ne dersiniz Emir Hazretleri? Ertuğrul'un Sultanımız Gıyasettin'e karşı bir isyan hevesinde olduğunu düşünürüm. Asi Türkmen beyleriyle ve hatta azgın babayi zümreleriyle ittifak ettiği hakkında işittiğim sözler vardır. Bu nasıl mümkün olabilir ki? Kardeşi Sulurtekin obasını bırakıp da neden geldi? Malatya'da, Kefersut'ta, Amasya'da başı bozuk Türkmen zümreleriyle irtibat halinde olduğu bellidir. Sadece Sulurtekin'de değil, kardeşi Gündoğdu ve Dünkar beyler hepsi bu işin içinde. O vakit Ertuğrul'un kellesini almak vaktidir. Emir Hazretleri, müsaade edin ben de sizinle geleyim. Sana daha mühim bir vazife vereceğim Günal. Tekfur Kritos, Karacahisar'a gelecek. Onunla devlet adına sulh görüşmelerini yürütmeni isterim. Talimatlarım bu evranın içindedir. Sakın dışına çıkmayasın. Bir de tezkereye dönesin. Emir Hazretleri ben Ertuğrul meselesini ben halledeceğim. İmli devletimizin sana verdiği bu mühim vazifeyi ifa edeceksin. emredersiniz. Müsaadenizle. Günal. Sultanımız büyük bir sefere çıkarken bu sulh anlaşmasının önemine binaen gereğini yapacağını bilirim. Merak buyurmayın. Altın Oba'nın yerini öğrendik Emir Hazretleri. Ertuğrul'dan evvel varmamız icap eder. Tez yola revan olalım. Aslan kızım. Niyesin hele? Göç meselesinde ne diye bu kadar
Şehzadeyi koruyun. Haydi Allah! Haydi Şehzadem! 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 Dayan şehzadem! Dayan, kurtaracağız seni. Dayan. Abdurrahman, şehzademle siz ilgilenin. Yarasına iyice bakın. Sarın yarasını. Ağabey, Atabey Abdurrahman'ın peşine gidelim. Emir olur beyim. Haydi. Bana kıyamayacağınızı biliyordum. Nikahlı hatunumuza merhamet edeceğinizi biliyordum. Bizim merhametimiz de, adaletimiz de Allah içindir Maria. Sana kucak açmamıza rağmen sen bize ihanet ettin. Bizi arkamızdan vurdun. Gayrı hatunum değilsin Maria. Seni boşadım.
düşürecektim var ya. Şimdilik burada kalacaksın. Vakti geldiğinde hükmünü vereceğiz. Artık beni affet. Artık beni affet. Ne olur. Ne olur affedin. Ne olur artık beni. Artık beni affedin beni ne olur. Artık beni benden nefretin bana ne olur. Artık beni. Artık beni yalvarırım ya. Bağışlayın beni ne olur. Artık beni ne olur. Artık beni. Artık beni merhamet edin bana ne olur. Artık beni ne olur. Ne olur bağışlayın. Oğlumu yakaladım. Ertuğrul denen o herif geldi. Kurtaramadı. Öldürdüm onu. Ay. Katil! Nasıl kıydın arslanıma nasıl? Ben de seni öldüreceğim. Ben de seni öldüreceğim. Geber. Geber. Evladının yanına, oğlunun yanına gitti. Geber. Saadettin. Geçmiş olsun Altun ama. Tam vaktine geldi Saadettin. Melike Sultan'ı öldürmüşsün. Şehzade nerede? Daha doğrulada kaçtı. Peşinden yetişti mi? Tam yayla bulacaktım. Ertuğrul yetişti. Ertuğrul mu? Şehzadeyi kurtarabildi mi? Beni o kadar yaraladı. Ama şehzadeyi hançerimden kurtaramadı. Hala. Hala. Ah, şehzade öldü demek. Şehzade öldü. Gel bir yerine bakalım. Gel. Gel. Ah, ah, ah.
takip edin. Sultan Gıyasettin'in emrine karşı gelip Şehzade Kılıç Arslan'ı ve anasını katleden Altun Aba'nın canı da kanı da helaldir. Emir Saadettin Köpek. Neden yapar bunu? İşlediği suçların vebalinden kurtulmak ister o soysuz it. Sadece bu da değil Turgut. Düşmanlarını bir bir öldürür. Şimdi sıra Sultan Gıyasettin'le anasına gelmiştir. Beyim, bu soysuzun derdi nedir? Devletin sultanlarını, şehzadelerini bir bir bitirip nereye varacak? Belli ki niyeti sultan olmaktır. Buna biz mani olamazsak kimse mani olamaz Mamsa. Ana, bu aslanın hali benim kafamı kurcalar. Onun Söğüt'e göç etmek için bu kadar endişe etmesi inşallah obalar arasında bir ihtilaf çıkarmaz. Kızım, Aslıhan obası için çok fedakarlık etmiştir. Obasını kimselere yar etmemiştir. Şimdi Emir Saadettin yüzünden Söğüt'te dara düşmemizden korkar. Korkularında haklılık payı vardır. Lakin aşırıya kaçar. Ana, yaşadıkları da yabana atılır şeyler değil. Emir Saadettin haininin etmediği kalmadı. Ne zehirlenmedikleri kaldı, ne de Turgut'un ipe çekilmediği. Aslanın endişesini mazur görmek gerek. Doğru dersin kızım. Lakin biz de akça otağa dayatmaya gelmedik. Bizim bir vazifemiz, bir davamız vardır. Bu yolda yüreğimize korkuya yer yoktur. Biz obalarımızı birleştirerek kuvvetlenmişiz. Şimdi Emir Saadet'in endişesiyle yolumuzdan mı dönelim? Sen onunla konuşasın. Onun içini ferahlatasın. O da bilsin ki bu yol adım atmaya korkanların yolu değil. Bu yol ateş üzerine yalın kılıçla koşanların yoludur. Şehzadem. Şehzadem. Şehzadem dayan. Dayanasın. Nedir ahvali? Ölümcül ihrine hançerlemiş Şehzade Bey. Ertuğrul Bey. Dayanasın şehzadem. Yaşayacaksın. Sultan olacaksın.
devlet yüzü hak edenler de olmalı. Şehzadem, şehzadem. Eşhedü enne la illallah. Eşhedü enne Muhammeden abdühü. Şehzadeyi saraya gönderin Turgut. Sultan Gıyasettin kardeşine ne yaptıklarını görsün. Saltanat belasına nice şehzadeyi gök ekini biçer gibi biçerler. Nasıl kıydılar bu cüfanı? Fidan gibi şehzadeye kıydılar beyim. Devlet ne hallere düştü. Binlerce yıllık töreyi de katlettiler. Hanedanın kanını döktüler. Gayrı bu devlet için uğursuzluktur. Benim nazarımda devlet bitmiştir. Haydi. Şehzadeyi kaldırın. Bu giden bir şehzadenin cenazesi değil, koca bir devletin katledilmiş istikbalidir. Artuk Bey, Hayır olsun. Bilecik Tekfur'u buraya ziyarete geldi. Gülab Bey'le görüşür. Bilecik Tekfur mu? Ne iş ola ki onun burada? Bülent Bey'le ne görüşür? Ne işler çevirirler yine bunlar? Bismillahirrahmanirrahim. Beyim. Pek yorgun görünürsün. Sana ayran döktüm. İçesin. Sağ olasın aslan. Bismillahirrahmanirrahim. Turgut. Kaya Obası'na yeni konduk. Burada dahi düzenimizi kurmamız onca vakit almıştır. Ben derim ki beyimizle istişare edip onu bu göçten vazgeçirelim. Aslan. Bunu daha evvel de konuştuk. Daha fazla deşmeyesin. Gayrı mesele kapansın. Ben obamızın selametini gözetmeye çalışırım. Neden anlamazsın? Sultanımız ölünce Ertuğrul Bey bir başına kaldı. Emir
meseleyi sana daha kaç kez izah edeceğim? Turgut, burada obamızda huzurluyuz. Güllük gülistanlık içinde yaşarız. Söğüt'e gidince her daim diken üzerinde olacağız. Bunu neden idrak etmezsin? Hem ben beylerle de istişarede bulundum. Onlar da Söğüt'e göç etmeye sıcak bakmazlar. Ben sana oba işlerine karışmayacaksın. Beylerle istişare etmeyeceksin diye tembih etmedim mi aslan? Ne diye benim sözümü çiğnersin? Hem senin haddine midir beylerle istişare etmek? Turgut, ben bir vakitler bu obanın beyiydim. Erimsin diye sana hürmette kusur etmedim lakin her şeyin bir haddi hududu var. Sen bu haddi hududu aşarsın. Yetti gayrı aslan. Yetti gayrı. Turgut, beni neden anlamazsın? Emir Saadettin senin de, Ertuğrul Bey'in de peşini bırakmayacak. Ben sizi korumaya çalışırım. Obam dersin aslan. Burası benim de obamdır. Muhafaza edilmesi gerekirse ben ederim ben. Bu Emir Saadettin içinin kadrinden bizi muhafaza etmek senin vazifen değildir. Asıl sen haddi hududu idrak edesin. Bu mesele burada kapanmıştır. Hediyeleriniz için sağ olun Tevfik Kritos. Ne demek? Yapacağımız sulh anlaşması oluruna küçük bir güzellik. Şimdi anlaşmaya gelelim. Bu nedensizliktir Ertuğ Bey. Destur almayı bilmez misin sen? Asıl sen destur nedir bilmez misin? Ertuğrul Bey varken Bilecik Tekfur ile görüşmek sana mı kalmıştır? Nedir bu? Devletimizin buyruğuyla yapılacak olan sulh anlaşması. Görüşmenin de, anlaşmanın da yapılması bizzat benden istendi. Ne soruluymuş bu? İki devlet arasındaki Söğüt muammasının bitmesi için. Yani ise Söğüt bize bırakılacak ve karşılığında bu topraklarda sulh temin edilecek. Doğru mudur? Doğru. yanlış. Söğüt ve dahi Domaniç, merhum sultanımız Alaaddin Keykubat'ın fermanıyla Ertuğrul Bey'e verilmiştir. Ferman çiğnenemez. Devletimiz böyle buyurdu Ertuğ Bey. Yeni buyrukla Sultan Alaaddin'in fermanı feshedilmiştir. Edilemez. Ertuğ Bey! Şayet edilecekse son sözü Ertuğrul Bey'im söyler. Onun rızası olursa bu anlaşmayı yapabilirsiniz. Ertuğrul Bey'imin söz söylemediği bir anlaşmanın hükmü yoktur. Yeni Selçuklu Sultanı Ertuğrul Bey oldu da haberimiz mi yoktur Günalp Bey? Müsteriyorum. Devletimiz ne buyurduysa o. Vergilerinizi ödemek kaydıyla Söğüt sizin tasarrufunuza bırakılacak. Bakın Günalp Bey, devletiniz sefere çıktığında batı sınırlarınızın güvencesi için Söğüt'ü bize bıraktığınızı biliriz. Buraya sizin sözünüze güvenip iyi niyetimle geldim. Ben de bu anlaşmanın yapılmasından yanayım. Ama böyle sorun çıkacaksa umduğunuz sulh sınırlarınızda temin edilemez. Sen bizi tehdit mi edersin Tekfur Efendi? Siz hangi sıfatla söz söylersiniz? Günalp Bey, söz kiminse o konuşsun. Anlaşma olacak. Peki Ertuğrul Bey. Bunun adamı böyle konuştuğuna göre Ertuğrul Bey'in kendisi de bu anlaşmayı bozmak için elinden geleni yapacaktır. Ertuğrul'un rahat durması için de teminat veriyor musunuz?
müsterih olun. Devletimiz her teminatı vermekten. Emir Saadettin Hazretleri bu anlaşmaya pek ehemmiyet verir. Bizzat bana buyurdu. Bu sulh yapılacak ve bu sulhü kimse bozmayacak. Yapılmayacak. Bunu yapmaya değil Emir Saadettin'in hiç kimsenin gücü yetmez. Söğüt Ertuğrul Bey'ime bırakılmıştır. Sultan öldü diye ferman da ölmez. Ha, illa ki bu anlaşmayı yapacağız derseniz evvela hepimizi öldürmeniz icap eder. İmdi, tez buyruğumu yerine getiresin. Sultan Gıyasettin Hazretleri, destur var mıdır? Gel. Kim yaptı bunu? Sultanım, bilmiyoruz. Lakin cesedi Ertuğrul Bey'in alpleri getirdi. Sen ne dersin? Ertuğrul Bey kendisi de alplerinden biriyle size bir mektup yollamış. Devletimize evvela ihanetin gölgesi düşmüştür. Şimdi de saltanatınıza veliaht olan şehzadenin kanı bulaşmıştır. Bu gidiş değildir sultan. Dur demek ancak size düşer. Ana, Devletimiz için hayırlısı olmuştur sultanım. Allah günahlarını affetsin. Cennetine alsın. askerler! Anamı derhal odasına götürün. Benim iznim olmadan dışarı çıkmayacak. Kimseyle görüşmeyecek. Sen ne dediğini bilir misin sultanım? Bilirim ana. Elbet bilirim. Gidelim baba.
Berat. Genç yaşında sığındığın saltanatın seni düşmanından korur mu sandın sultan? Bunu yapma. Götürün. Ertuğrul Bey, bu ne rezalettir Gülat Bey? Benim haberim olmadan sulh anlaşması yapmaya kalkarsın. Hem de çizmeme taban yapacağım dediğim bu soysuzla. Ne cüretle bana hakaret edersin Ertuğrul Bey? Devletimizin buyruğuyla sulh anlaşması yapılacak. Vergilerini ödemek kaydıyla Söğüt, Bilecik Tekfur'u Kretos'un tasarrufuna bırakılacak. Bu mesele burada kapanmıştır Ertuğrul Bey. Söğüt, Sultan Alaaddin'in fermanıyla bana verilmiştir. Benim ve dahi kayıların kanıyla yıkanmadan kimse orayı benden alamaz. Devlet kimdir Gülat Bey? Sultan Gıyasettin mi yoksa Ertuğrul Bey mi? Devletin buyruğunu yerine getiren Uç Bey yoksa bu meseleyi çözmek bana düşer. Ertuğrul Bey, bundan gayrı sözünün hükmü yoktur. Şimdi bu anlaşma mühürlenecek. Burada devlet benim. Söğüt'ü almak isteyen evvela gelsin benden alsın. Bu kadar yeter Gülat Bey. Buraya sizin davetinizle anlaşma yapmak için geldim. Ama görüyorum ki siz daha kendi aranızda anlaşamıyorsunuz. Bir yere gidemezsin. Ne yaptığınızı sanırsınız? Beni buraya tuzağa düşürmek için mi çağırdınız? Oğluma yaptığın gibi. Benim de mi kellemi alacaksın Ertuğrul Bey? İmparatorumuz bunun bedelini sana ağır ödetir. Sen ne yaptığını sanırsın Ertuğrul Bey? Tekfur buraya devletimizin davetiyle gelmiştir. Tekfur bizim misafirimizdir. Bu adam Ares'le bir olup bize tuzak kurdu. Titan içine asker verip alplerimi öldürttü. Evladımı kaçıranlara kol kanat gerdi. Yetmedi, hatunlarımızı kaçırıp bize tuzak kurmaya kalktı. Şimdi de saray çetesine sırtını yaslayıp gözünü Söğüt'e dikmiş. Obanın ortasında gövdesini ikiye böleceğim.
seninle gidip yer tespit edeceğim. Ve dahi çavdarlar ve kayılar Söğüt'e konacak. Ben buna müsaade etmeyeceğim Ertuğrul Bey. Beni çiğnemeye kalkarsan seni çiğnerim dediydim. Ne cüretle. Peşime düşüp gizlice beni takip ettin. Yetmedi. Haberim olmadan sulh anlaşması imzalamaya kalktın. Sultan Alaaddin'in bana verdiği toprakları saray çetesiyle bir olup peşkeş çektin. Bana itaat etmeyi öğrenene kadar zindanda kalacaksın Günal Bey. Ben sana itaat edeceğime söz verdim. Şimdi sana itaat edip kendi ayaklarımla gideceğim zindana. Lakin ben bu anlaşma masasına devletimizin buyruğuyla oturdum. Devletimiz sana bunu ödedir Ertuğrul. Savaşı sen başlattın. Senin kanınla boyanacak Söğüt. Ne mutlu ki bana. Düşmanlarım safını belli edip ittifak kurmuşlardır. Şimdi kaza vaktidir. Çıkarın bu adamı benim kalemden.